Modimo a be ang hauhele go ke fetise ka tsela e tla thusa motho e mong. Amen. Ka tsela e tla thusa motho e mong ka mona. Ke kopa re bukeng ya Luka kgaolo ya 24. Haeba re sebedisa Facebook re a amohela dinotso a le hlokomelo fatshe ka Facebook ka moo Modimo a letse hantle. Re a leboha. Luka kgaolo ya 24 ke kopa ditemana tse pedi 28 le 29. Luke chapter 24 verses 29 and 28 and 29 verse. Ba atamela motsana o ba yang ho ona. Empa Jesu a etsa jwalo ka hoja a fetela pele. Ba mo qophella ba re, hlola le rona, hobane e se le mantsibuya, le letsatsi le se le rapane. A ba a kena a dula le bona. Ha re bana mahlwana ntate Modimo le ntshola o kilena ke kopa le ka jeno boko ho be le e mong wa ba o ka ba thusang ka lentswe lena ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Ha re dule fatshe. Haeba dipoetse theko tsa ka di a tseba hore ba ke tla fana ka theme kapa tabe ke tlo bua ka yona. Empa ka jeno ha ke no isa theme fela ke tla leka ka ditsela tsohle hore taba ya ka e utlwahale hore na e lebisa kae. Bibele mo re balang teng ha o ya moraonyana e ne ile letsatsing la boraro Morena Jesu ho tsejwa hore o hlokahetse, o patuwe mabitleng, ha a sa phela. E ne le letsatsi la boraro leo lefatshe tikolohong eo le neng le tshwere taba ya hore Jesu o shwele. E ne le letsatsing la boraro leo diabolosi a ithorisang ka hore o atlehile ho sitisa morero wa Modimo le thato ya Modimo. E ne le letsatsi la boraro leo mademona a kgathilwileng a tseba hore mohlorisi wa ona o fedile ka yena. Hona moo fela ke kopa ho etsetsa motho e mong molaetsa ka jeno o reng ha hona taba hore na boemo ba ditaba bo itse eng ka wena. Ha hona taba hore na lefatshe space sa hao se na le information e feng ka wena. Tshepo e sa le teng. Ke re letsatsi lena e ne le letsatsi leo bopaki, evidence e leng teng ya hore Jesu o kene lebitleng. Hona moo ha hona taba hore na evidence, bopaki boo o nang le bona ke bo jwang. Empa Modimo o lo sebeletsang ke Modimo o moholo ho maemo a re hlahelang. Bibele re mantsibe mona ao ho nona le batho ba neng ba le tseleng ba ya motseng o bitswang Emmaus. Tseleng mona ba ntse ba qoqa le ho buisana ka tsela eo ba swabileng, ba kgathetseng matla, ba tetseng ka yona. Ba ntse ba buisana ka hore ka mokgwa o Jesu ne re mo tshepile, Jesu ne re dumela hore ke mora wa Modimo na le matla, empa jwale ke enwa o shwele. Amen. Bibele re ha ba ntse ba tsamaya
ba inamise diphatlho sa bona kore ka lete o shwele kore ha sa phela kore go fedile go na le mantswe a monate ao ke rapelang gore ka hara 2026 modimo a phethagatse bophelong ba gago gobane bibele ga bantse ba tsamaya jalo go thwe ke ha Jesu a kena ka hara bona ke rapela gore modimo a kena ka hara batho ba gago a kena bophelong ba gago a kene kerekeng ya gago a kene ditabeng sa gago a kene mererong ya gago go thwe Jesu a kena ha kena ka hara bona ya ba o re le ntse le bua eng ha le hloname ha kananang le ntse le bua ka eng ena e le nyahamisitseng ha kanana Jesu a kena hara bona taba ya pele fela a bontsha tsotello bomme le bontate ba batho ba batjha ha ke tsebe ke bua le mang ka jeno empa ke kopa go jwetsa molaetsa ona gore modimo wa o tsotella ke re modimo wa o tsotella le ha e ka ba maemo a re o lebetse le ha e ka ba ditaba di re o lahlile ke kopa ka jeno nke ke romela molaetsa ka hara dikgapa tsona tseo ka hara o hlobela gona go ka hara metouto yona eo ka hara stress sona seo ke romela molaetsa o reng modimo wa o tsotella o ke Jesu a kena hara bona re ntse di bua ka le kwatisitswe ke modimo ona le ntshwarele ha se lentswe le monate fela le ke Sesotho modimo na le mogwanyana wa go busa puso e kang ya phoqa jena amen ko modimo na le mogolo ha gare alla le mane lo ngata ke ngwana nyorwe modimo o lelang ha bo Maria ba eme pela le ditla ba ntse ba lla o re lelang gore modimo na le hore kana go ngwe a o butsa e ka le ha tsebe na go esala ka wena Jesu lo go bona le swabetsing le ka le ha tsebe le swabetsing le bona ba mara ba re ha ba go wena botsa ona re shebetse go tla nne le wena o le boka ka botsa ha o tsebe tshwere hlaetseng ha o tsebe taba tse etsaetseng mo a re ke difeng ba re tsa Jesu ana sa reta monna yana le molemo monna yana lokile monele le mosepile ene ba bua le monga ditaba ke kopa modimo a kena ditabeng tsa hao le ha o sa hlokomela ke kopa modimo a kena tabeng tsa hao le ha o sa rapela ke kopa modimo a kena tabeng tsa hao le ha o sa bitsa ho yena ke kopa modimo a kena tabeng tsa hao le ha o sa elellwa ke kopa a kene taba ya bobedi a ska kena fela ke kopa a kenele go nka boikarabelo kena ka rabana re le ntse di bua ka Jesu ho ke ha ba qala go moshe jwale a ba jwetsa re taba eo e ne lokela etsagale ka mantswe a mang re go bona le tshositswe ke ntho eo modimo a e laolana le tshositswe ke ntho eo modimo a nang le matla hodima yona ke batla go motho yo mong ka jeno o lliswa ke ntho e se a tshwerwe ke modimo o lliswa ke ntho e se re filing ya modimo o lliswa ke ntho ya modimo a sa ise ke a ikena ha re bophe le bitso la Jesu ha re bophe le bitso la Jesu ha re bophe le bitso la Jesu a re tshwanetse lisa e le lokela etsagale ene a ba tsebe ke ena jwale ke tla tabeng ya ka verse 28 e re ha ba atamela mo ba yang e re amen ha ba atamela mo ba yang o so go bone ke go bena ke bue ke tsetlehile amen o so go bone hona le maemo a o emelang ha o atamela mo yang o so go bona le maemo ao ha o so di hole ntho tsa hao a o tletse at the moment what am I kore ha o
bona dintho di tse mo leng ready o le tanki modimo o so bona le meleko ya ha wa tametse ka motsamayi ba tla re motheo ya ba o sa tsebe le ba ka le o bona pherekano lena go ba le wa tametse ha o bona mo khatsana lona ke sign ya o wa tametse ha o bona dintanyana tse ke sign ya o wa tametse ha o bona mo ipona ke sign ya o wa tametse ke batla go thala hle o so tsamaile sela e telele ska khathala matla mona ska nyama mona o swata o tla ba tamela ona le ntwa tsa ho wa tamela ke go bona le ntwa tsa ho wa tamela hona le mathata ha o wa tamela hona le ditsietsi tsa ho wa tamela ho tla ha ba tamela mo ba yang ke rata ka Sesotho ho tla ba tamela a isaika wa fita haleluya ha ba tamela a isaika wa fita mongelo motho a isaika wa fita di tlo sa motho mo ka jeno hore ka la 2026 mo ha o kena ka tumelo ke batla o botseba hore modimo wa rona o jwalo hona le maetsanyika ka pula ditsotsi hona le maphasanisane serafela ba sa dula lore a phasanisela a thole fela nsane teng haleluya o tsaisa wa fita hona ba tamela ene number 2 hona le tsietsie mo mono hape ha sore fela ba tamela ukuthi le letsatsi e se le dikela o so go bona hona le maemo a fetoang ha ela letsatsi le a dikela hona le ntho se etsahalang ha e ka wa tsofala go bona ha o motho jwale ha ke tsofala ke ntwe ke tla yesa hona haleluya Kote batamela tele letsatsi le a dikela a ba isa ka wa feta ke tlo sa motho mone ha tletse be lo ha ile ha e jwalo ha so o hlile o thotse ha so o hlile o iphapanyeditse wena o mpa phazamisa fela o etsa ika go tsa isa ka wa feta ha isa ka ke tlo sa motho mone se ba tshoa ha so lo la lo mpa isa ika hasulu le besumpa esaika hasule ha ubonumpa umpa esaika wotho esaika wafita impa una safiti kiruna safiti akiba ufita akiba utwela minyama lika utwela mifame ika utwela shereke ika utwela batu bata utwela kereke ika utwela yana wize nkikika litwela aribona nkina niluna niwisa bhele tsonya lefashi tukupa umutsepe hasimutu ya fetuwe hasimwana mutu raulibale Biblia hairi ineliena maubani kiena kajinu itlaba yena kahosa felina Feshene, dia kena diazwa, ina sala litina, mibuso, kena diazwa, ina sala litina, baratua, kena bazwa, ina sala litina, kemurana nuhotimuma, kemurana nufatina, wapina, ayesaika. Abafantswe uitsile haifile haijwa ringame mobutse Shadrach Meshach na Abednego haba iswa moloma ayesaika kira ayesaika botho bangwa le dikatana tsa bona baya moloma ayesaika uthutse ha ke tsele na ho no le jwang fela ha ine ba ke mehlengena ene tla ha ba ntse ba samaya batho ba media ba le batla ba atamela ntate Shadrach Meshach na Abednego bontate go kopa tshwarelo fela ne re na ha ile mona jele ya mollo modimo a sa le thusa
e be le ikutlwa jwang ne re fela re tlalele ba latedi ba rona hore na ha ile mona le ya mollo e be le ikutlwa jwang. Ho na le ba bang ba lona mona Satane o sa rone se molaetsa hore ha ile mo Modimo a sa o thusa o ikutlwa jwang. Ha ile mona Modimo a sa o fodise o ikutlwa jwang. Ha ile mona bana ba sa loke o ikutlwa jwang. Ha ile mona o sena thari o ikutlwa jwang. Ha ile mona mosebetsi o fedile o ikutlwa jwang. Ha ile mona koloi di shwa o ikutlwa jwang. Ha ile mona lebako le sa phahame o ikutlwa jwang. Karaba ona ke ena ba Yesu ha ona tsana ke ikutlwa jwang. Empa yo ke motumetseng o a tshepahala o tsepala arabela o tsepala a thusi ke Modimo pele ho ntwa ke Modimo ka harantwa ke Modimo ka morantwa ke a motshepa ha ni bo ka le biso la Jesu ayasaika botho ba le ba le dikatana tsa bona le le tshwa ba ya mollo ha ba tsamela mollo ka ditlhasi ya noloha ayasaika o ba tloetse ayasaika le Nebukadnezar o ke batla go motho mo ka jeno ke sa ya o ina ke batla go motho mo ka jeno bofutsana bo o ina ke batla go motho mo ka jeno mashala a baloi ha o ina ke batla go motho mo ka jeno bohlabadi a bo o ina ke batla go motho mo ka jeno kala ha ya o ina ke batla go motho mo ka jeno le bitale ya o ina eno Modimo wa rona ke mohali wa bahali ke morena wa marena ke mmusi wa babusi ke lenaka la buluko ke tshepo ya rona ke matla a rona. Haleluya. Ayasaika ati o ba emetse ka hara mollo re ngame ha ba ntse ba tla le mo yana o tla jetsa mollo those three ke baka ke le kara 2026 report e se ile di hele ho wa Modimo wa Modimo la pile wa Modimo sina lecho wa Modimo imetse bibili rikimana ya kare arohanya ni rato la Kristi hasitieti hasikala hasikumulo ela waratu wa Yesu kepila dilitento sena kepila matemuna litema kepila satana litema wana warona Modimo ke Modimo ka wena ha re boka le busala hae ayasaika ba tseba ha ba fihla ka mollo ke tlo bua Sesotho ha ba fihla ka mollo ke a mokgwa wa hae wa Modimo mokgwa wa o hlaile pele le mosese fela mokgwa wa o tlo hlaile pele mosese fela ha soena tapa diraza o ditlatsho dile Modimo wa phela ba o hlwele batlatsho ba re o rapela Modimo wa nnete ela ba Yesu re rapela Modimo wa nnete ya bulantsina ka hara mofero ya tshika nsiduba na ye o meletsina ya khoni buankile butla ya khoni buankile hele ya khoni buankile kensa ya khoni buankile mafu ke Modimo haba fihla ka hara mollo ke a le bona ba maketse gobane le bona ba tswa mollo o tšhisa ke a ba qala go bona gore mollo ke wa tšhisa o tlo qala go bona gore cancer ke ya bolaya o tlo qala go bona gore lefu
lekeke la bolaya o tlo kala bona gore lebitla le ka tšhetšhiswa o tlo kala bona gore modimo a ka itlhokomela wena ke ba ka ipheta ke tlo bona gore modimo a ka itlhokomela wena ba tloele ba tšhetše ba tloele ba tsamaye ba tloele ba o lebale o tlo bona gore modimo a ka iphepela wena a ka ikapesetsa wena. Haleluya. Ke a kgona bo motho shatiraka ke Israel ke a kgona bo motho shatiraka ke a ntsa a lla ka beleng a gago go etsa rantsi a ntsa ga patsinyene na gabe go ne ke diseng ba ke dimerara out of curiosity ye mongwe la nka sekoko se ntse se tuka alaibo misha I don't care. I just see misha what's in a ke rapela modimo ka lebitso la Jesu gore o phele mohlolo o bue mohlolo o tsamaye mohlolo sefela se nna e sale mphuhlela ke maketse fela kara 2026 o tlo makala o tlo hlollwa o tlo botsa gore na hantle o etsahala jwang aibo ke a disa ipotsa nna ke re na ebe Shadrach, Meshach and Abednego ebe motho o thwe ke the fourth man ba ile ba mmona ke tla ba botsa ha ke fitlha empa ke ena jale ke ya ka ina jwale Makutswane chapter 4 verse 10 ba ikile nako e ngata ba le busy go makalla mohlolo wa mollo sa ba tshisi gore ke rapela modimo o tlo ba busy go makalla ha o bulela ditshego o tlo ba busy go makalla ha o wanabela ke a profita ona jwale o tlo ba busy go makalla ha cancela diripoti sa dingaka ka wena o tlo ba busy ha cancela maema statement sa hao o tlo ba busy wena ha cancela na bana la paleno na kiswa la paleso kilichena na kiswa la paleso esa fiti mona wena o tlo fita na esa na pifela ke maketse fela oh wa mudimo ke kwetsa yenga bana eka wa fumulomo banga ubulelana muroki mumuri mpema ndemi ya security lena kikeki mulele haleluya Kerapelabri Mutuma wetsetse dintho se sa tselo le la peilego Mutuma wetsetse dintho se sa tselo ke batho ba haelo Mutuma le ke tšenana Mutuma wetsetse dintho se sa tselo ke ba pholoswa Mutuma wetsetse dintho se sa tselo ke batho ba rapelana Mutuma wetsetse dintho se batho ha ba dutla ba tla ka bare ke Modimo fela ke Modimo fela ha se thapelo ya hao ha se tumelo ya hao ha se kgalalo ya hao mona tena ke ya ipisa Jehova Modimo philana haleluya
kopa o kgothale o mpana le tsena o etsaeka aetsaeka wa feta ba bang hona jwale o bona eka o fitile fela problemeng ya hao o bona eka o fitile fela fasting ya hao kopa ko o etse o pile aetsaeka yena ona sa fete bibele ha ba bona eka wa feta hothi ba mo qophella ba ruele ska feta oh ba Yesu ha thabelo se ke nang le tsona thabelo ke go ke no go morena ska mpa feta ke mo hloka o feta bophelo ke mo hloka o feta disitsa bophelo ke mo hloka o feta police wa mmele wa ka ke mo hloka o feta tlhono fatso go nna go tshwara morena ska feta hle letsatsi le a dikela ka ba re Jesu ska go tloela hle ya ba re kena shona le bana Jesu ska re tloela le fifile na fihla le bana ska feta wa smakina ba le ba sotse le ho re ke yena ba bena mantle ba le ba sotse le ke yena empa ba le ba tsere ke taba tsa hae ba le ba kgothaditse ke taba tsa hae ba le ba utlwile motho ya buang taba tse different ho feta tsona ba di tsebana ba le ba utlwile motho ya nang le karabo masabing a bona ba le ba utlwile motho ya nang le tharollo mahlomoneng a bona bonna le bontate disangoma ha di na tharollo ya rona badimo ha ba na tharollo ya rona baprofeta ha ba na tharollo ya rona bapostola ha ba na tharollo ya nang le tharollo o mo fela ke monna ya mateba mahlano le disolai ke Jesu tara 2026 le hloka Jesu le hloka Jesu le hloka Jesu le hloka Jesu abari aska feta ona se ipulele weekend ona so di mashwa empa dipolelo tsa hae di ne di anetse modimo a re thuse hlebase a re tshwarele ka dipolelo tsa modimo ona a re sekeng dipolelo tsa modimo ena go tseba re letsatsi se le dikela se a feta ga e se diaka nema Jesu hlentate nema Jesu mmehle nema Jesu batla Jesu kopa Jesu Paulo suri tsohle pene le burua go nna ke mfetola dithole gore ke rue Jesu thapela ka dikerekeng tsa mekuri Jesu a kene fashioneng Jesu a kgutlele pulpiting Jesu a kgutlele choiring Jesu a kgutlele ditulong tsa kereke ke ena monga bophelo ke ena ya re fodisana ke ena re lukullaga ke ena re hlola bafatsana ke ena re phedisana ke a kopa kajeno se ke wa dumela gore lefatshe le na le kgopo le kene pakeng sa gago le Jesu se ke wa dumela gore batho bana ba kgopo ba kene pakeng sa gago le Jesu ntsha batho tlosa batho sala le Jesu sala le Jesu sala le Jesu ha modimo ka nthusa ha modimo ka ba ha o yela ke kopane le rapela 2026 ke batla o tla di crusade ke batla o tla di tsoseletsa ke tsa basotho gore mopholosi ke Jesu monna moledi ke Jesu
kgotso ya Lesotho ya sepolotiki ke Jesu, Jesu, Jesu. Ke ena le mong ya tlhagisitsweng. Ha ona president ya tlhagisitsweng, ha ona prime minister ya tlhagisitsweng, ha ona moapostola ya tlhagisitsweng, o mong fela ya tlhagisitsweng. Lebitso la hae ke Jesu. Oh, Jesu ke ena mopholosi, ke ena tshepo ya lefatshe, ke ena tsela le nnete le bophelo. Ha ona motho a ka tlang ho ntate ha e se ka Jesu. Tjhelete re a e hloka, Jesu o moholo tjhelete. Matlo a matle re a hloka, Jesu o moholo matlo. Ke kopa Modimo a re thuse, bahlanka ba Modimo, ha re phahamiseng Jesu, ha re buleleng Jesu, ha re tliseng Jesu ka kerekeng. Johanna o re nna ke bube, yena a phahame, ha re theohe dituroneng, ho nyolohe Jesu. Mabitso a dikereke tsa rona a ke ba pholosa batho, mabitso a baruti ba rona a ke ba pholosa batho, ya pholosang batho ke Jesu fela, ke Jesu fela, ke Jesu fela, ke Jesu fela, ke Jesu fela. Motho ba mo rapela gore a se ka feta, ya ba wa ba utlwa. Bibele ya hao le ya ka e re a dula le bona tafoleng, ha tlisa bohobe. Bibele e re itse ha tshwara bohobe a bongata, mahlo a bona a buleha. Modimo a o thuse, mahlo a hao a buleha. Modimo a o thuse, Modimo ke kopa le nthuse ka thapelo ka mehla. Modimo a mphe mofuta wa melaetsa e tla etsa hore mahlo a batho a bulehe. Modimo a mphe dithuto tse tla etsa hore ke fana ka tsona, mahlo a batho a bulehe. Kuthatha bohobe mabona ulike kena e ka phela ha mahlo a lona bommele bonta a ka buleha. A se la bona makutswane a bona Jesu. Mahlo a bona a buleha, ba bona hore athe a na ntse a bua le rona, a na ntse a re kgothatsa ke Jesu. Kopa Modimo a bule mahlo a hao, o bone hore athe a o fodisitse ke Jesu. O bone hore athe a o hlonolofaditseng ke Jesu. Na o file business eo ke Jesu. Na o file lelapa leo ke Jesu. Na o file education eo ke Jesu. A se bone o le bohlale, a se bone o na le di-connection, empa ke Jesu. Ababuna mahlo ba mmona, ke kopa bone mahlo.
ka ke hore ha o kwala mahlo a nama Modimo a bule mahlo a hao a moya bona monna enwa ya hlotseng lebitla ya hlotseng lefu gothi ba bona o ke ena re bohloko ke ena ha ba bona o ke ena o the ya ba wa nyamela ba sala balla ba re dipelo sa rona ha di aka tsa tshisa ha santsana ena le rona kereke ya Solwini re se ke ra itshola tsa tsilele ba re go ba le pelo sa na di sa ka sa tuka ha Modimo a tsabua ha Modimo a tsabua o ba le re sa lemoha o ba le re sa bona o ba le re sa bona ha re tese Modimo o ba le re sa bona o tsamaile le bona ba kgothatsa Isaac wa feta ba mo kopa re a khutle a kena le bona ja le bona empa nako eo mahlo bona a buleyang ba itshola ba re hobaneng dipelo tsa bona di sa tjhesa re phela matsatsing ao lentswe la Modimo nnete tsa Modimo e ka re di kuba ka hodimo ho batho fela dipelo tsa bona ha di tjhese le ha Modimo a bua le rona o fihla re bukeng ya tshebelo ka ha o bate ha o tjhese ke tla o hlatsa bolomong wa ka
bomme le botele batho ba batjha nako ya hore re melaetsa entertaining batho is over. Nako o rala le bitso le setumo it's over. Ekare dipelo sa batho di ka amwa ke Modimo. Moya wa halalelang a ka kene hlepelong ya hao hona jwale. Modumelle hle hona mo moemong hona teng. Don't wait for an altar call. Modumelle hona mo teng. Moya pinena ya Katiko bana ba fetetseng ka mona ke batla batho morao mo ba reng maemo ke leng ka ona ene ka o fitile fela dintwa tsene se ke le ka ra tsona ene ka o fitile fela mogati lo se le na lona go nyahama go lo se ke na le bona ene se ka o fitile e ka letsa tsile ya dikela e pa ka jeno ke utlwile we ha maemo a ba jena ko ba ke atametse mo ke atametse mo ke ya wena ya re ka jeno ke batla mofuta wa tumelo ke batla sepete sa tumelo ke batla thapelo ya tumelo bane ke utlwile hore ke atametse ke nyahame ka phoso ke kgathetse matla ka phoso ke atametse mo ke ya ke wena re ke rapela
Utaiseka wafita. Mulaiseka ufiti yaka haweka ukwezi. Ati utosemeza. Tutorapela. Aiseka wafita. Unosotezi, unosokhathesi maka. Unosoyimetsi ulufita pilo ubani jwale bima bona ke ubani unosoka tamesi moya. Unosebile uyisola. Una le dipotso tse senang dikarabo. Ha feta. Ha o lebala, ha o tlohela. Ka lebitso la Morena Jesu, e le monko la mahlo a hao. Morena Jesu, ako itse mosebetsi wa jwale. Morena Jesu, ke nahana bona. Morena Jesu, etsa ntho e etsuwang ke wena fela. Morena Jesu, rarolla ditaba. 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 Morena Jesu, rarolla ditaba tsena. Morena Jesu, rarolla ditaba tsena. Morena Jesu, swabisa serra sena. Morena Jesu, namola ntwa ena. Morena Jesu, fodisa mafuana. Morena Jesu, tlisa bophelo mona. Rekura basakata kababana banda. Kupalitukise jwale ke modimo ha se motho ra etse leshano. Ke modimo ha se motho ra etse leshano. Ha phuka ha libale ha iphapanye o na le matla. Na le matla. Ke go na le matla. Ke go na le matla. Ke go ha se tuke letho na le matla ha se tuke letho. O eme pela yona jwale. Ke re o eme pela yona jwale. Re tlo mo dumella hona jwale. Re tlo mo tshepa hona jwale. O tlo etsa mosebetsi. Mademona a tlo balia. Lefu le tlo tswa. Ka lebitso la Jesu diheke tse Satana na dikwetse di a tloswa ka lebitso la Jesu hona jwale. Maraba o Satana na shikile a khaulwa ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Mamina o Satana na shikile aya katwa hona jwale ka lebitso la Jesu. Matla tsusitse Kriste bafuma a thola hodima hona jwale ka lebitso la Jesu. No devil can stand the presence of God. No devil can stand the presence of the Lord. No disease can stand the presence of the Lord. In the name of Jesus, no demon can stand the presence of the Almighty God. In the name of Jesus, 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 in
the name of Jesus. In the name of Jesus. Polelo e nngwe le e nngwe ya thogo e bulwe bophelong ba gago re a ikhansela ka lebiso la Jesu. Ba itse ke batle, ba itse ke ba finyella ntho e nngwe ba e buileng. We reverse it in the name of Jesus. We cancel it in the name of Jesus. Even the report ya ngaka ka lebiso la Jesu re a ifetola ka lebiso la Jesu. Ke le report ya ngaka re a ifetola ka lebiso la Jesu. Le diagnosis ya dingaka re a ifetola in the name of Jesus. Batshware moyo haleluya. Batshware moyo haleluya. Batshware moyo haleluya. Tupa kutekheme kama utijale re hlompha botembona ba modimo re amenela botembona ba modimo le buhlale ya churches ka lebiso la Jesu. Even spirits are fleeing away ka lebiso la Jesu. Matla diabolisia ya rojwa, matla suicidal ya rojwa, matla poverty ya rojwa ka lebiso la Jesu wa Nazareth. Dithogo tsa maluko, generational curses re a di roba ka lebiso la Jesu. Lebaka le moro modimo a hlaileng ka lona ke re a fedisa mesebetsi ya diabolosi. Lebaka leo Jesu a hlaileng ka lona is to undo mesebetsi ya diabolosi ya fungwa ka lebiso la Jesu. Bona ba fetetseng ka pele hona jele ska ba kgotsong ke metsi matla modimo a salite phamisa matso mabedi. Dumela matla modimo hona jele, dumela matla modimo ka lebiso la Jesu. Dumela matla modimo bomeni bontate ho tloba le holy commotion, a holy commotion. Modimo a sebetsa ka kerekeng, modimo thewetse ka kerekeng, modimo thewetse kerekeng. Ba bang ba eme mona lefu le sala hona mona, problem e sala hona mona, na demona na tswa ka lebiso la Jesu. Matshwa ya modimo ba thuse morena Jesu, ba thuse morena Jesu. Tupa bahlanga wa modimo tlong ka pele, bahlanga wa modimo tlong matla modimo a tlo sebetsa phuthego mpemba thomba kena ra batho wana hona jwale ba matlo ka thuso ya modimo ka pele kena ngara bona skena ba khathaza, kena ngara bona fela skena ba sukudisa. You don't touch them. Kena ngara bona fela o ka thusa ba hlokang thuso. Matla modimo a salite, matla modimo a salite. Batho ba ya fola hona jwale, batho ba ya shona la fola hona jwale, batho ba ya lukulla hona jwale ka lebiso la Jesu wa Nazareth. Matshwa ya modimo batshware morena Jesu, batshware morena Jesu, batshware morena Jesu. Apostle come, apostle atamela mahlanga ba modimo ba mangutlo ba beya matso. There is so much power. The anointing is here, the glory is here, the power of Jesus is here. Duela batoba, duela batoba minwe. Shawa Jesu, shawa Jesu. Matso ya udimo. Dia Sharon Tusentle. Falimela mbatumona. Dia Sharon Tusentle batuafola. Mutumaba ama. Kikowala ukwa 103. Kaufela halina. Ohele sefela haleluya. Hautaikata. Utlaba ufodile. Utlaba ulukulile. Utlaba ushona na fesi. Matasalite, matasalite. When Matsaya udimo. Basare Jesu. Mukisata basene murena Jesu. Arawela puto zena murena Jesu. Namuna butata wana murena Jesu. Murena Jesu, murena Jesu. Urekora pana bandera na basaya. Ilitokoleze siara. Tu Matsaya udimo. Tumena mudim. Basare moyo haleluya. Basare moyo haleluya. Basare moyo free. Wala haleluya. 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 Karibu sana Jesu. Bwana moyo haleluya. Karibu sana Jesu. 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 Kiara to give.